gushigikira abageze mu za bukuru n'afise amikoro make kuri wa mbere igenekerezo rya 9 Ruhuma 2026 abantu 100 bageze mu za bukuru hamwe n'abafasha 35 bava ku mitumba itandukanye yo muri zone Giheta ya commune Gitega bararonkejwe ifashanyo y'ifungurwa na koperative Mutima w'Urukundo ndetse bongera baranabifuriza umwaka mushasha w'2026. Umuntu umwe wese akaba yaronkejwe ibiro 5 vy'ifu, ibiro 5 vy'ibiharage, ikibuni cy'amavuta, umunyu hamwe n'ishu imwe. Francine Nihozeko arongoye koperative Mutima w'Urukundo yamehije ko ico gikorwa gifise intumbero yo kwifuriza umwaka mushasha abageze mu za bukuru no gushigikira abantu bafise amikoro make, abafakazi hamwe n'imfuvyi. Yameje kandi ko iyo koperative ifise abanwanyi 42 barimwo abagabo ndwi n'abakenyezi 35 ndetse ikabikorera mu gisata cy'uburimyi n'ubworozi aho barima ibigori, ibiharage n'umuceri bakorora n'ibitungwa bitandukanye. Francine Nihozeko yameje kandi ko iyo bashoye umwimbu kugira ngo biyungunganye badasiga inyuma gushigikira abafise amikoro make. Yarashimiye cyane abashigikiye kugira ngo ico gikorwa cy'urukundo gishoboke na cyane nyiri cubahiro umutambukanyi wa nyiri cubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi, Communauté Hellenique au Burundi, Fenakobu, Commune Gitega hamwe n'abandi bose bashigikiye. Yahamagariye n'abandi bose kugira umutima w'urukundo wo gusangiza ivyo bafise abadafise kandi agatumira n'abandi kuza gushigikira abageze mu za bukuru n'afise amikoro make ko bakihari mu kibano. Kubu arongoye iyo koperative ngo nubwo bataragera ntambwe nini ngo barifuza kugera kure kandi kubera ubumwe n'ishaka bafise bazobishikako. Musireka koperative Mutima w'Urukundo twaragiye hamwe turiyungunganya turaterereza hirya no hino dukora no mu byo twimbuye kugira ngo twifurize umwaka mushasha ndetse na Noeli nziza ku bageze mu za bukuru. No musi rero akaba ari cyo gikorwa cyadukoranije. Turashima rero kuno munsi twongera dushimira n'Imana yo yemeye kudushikana kuri uyu munsi dukomeye tukaba n'ukuri novuga ko byagenze neza. Twongera dushimira n'abadufata mu mugongo, turafise n'abadufata mu mugongo hirya no hino nabonye naho bari bumve yuko tubashimira na koperative Mutima w'Urukundo. Rero ahanini n'iryo hangiro kandi turifuza nka koperative kuzoshika kure, turifuza gushika kure, turifuza hirya no hino kuko niho tugitangura no ariho tugitangura nituragera ku ntambwe niniya cyane ariko turiko turaraba kungere dufatanye mu nda no kungere turiko dukora twungunze ubumwe turizera tudakekeranya yuko tuzoshika kure ashimishije. Abaronkejwe iyo mfashanyo barashimiye cyane koperative Mutima w'Urukundo kuba yarabiyumviriye ko ikabaronsa ico bafungura ndetse basavye ko bobandanya babazirikana cyane bakazirikana abatama n'abatamakazi ndetse n'abagendana ubumuga. Babasabiye ko Imana yo bahunda imigisha ikabasubiriza aho bakuye. Nukuri ibyo tubonye ngwamwe nitwari bwayibona murabona yuko mwakuze muti haranze batama bakera hariho ibimuga hariho n'abandi nyene hanyuma rero twajeho tuba tuze n'amagodomo nitwagira ngo n'amafaranga turayaronka mugabo rero amafaranga turayarose ko tuko turose ibishobora kugira ngo dufungure. None rero twebwe no munsi rero nguko mwakanagaye mukafata amazina babahaye mugaba mugasusumira. Turakengurije cyane abakuru batumye kugira ngo mudukoranye mudufungurire. Imana rero mubabwire muti Imana ibahezagire umugambi mwatoye kugira ngo mudufashe muti murakomeza n'abandi bazoba bakiriho muri iyo myaka mbere yo mwagize ngo nuzeye mweze ngo bonani niyo bonanire mutugiriye Imana ibahezagire. Hanyuma nabo batumye Imana ibahezagire. Hanyuma rero nguko rero ari bonani nimwahengera umwaka uri hafi yo guhera muzosubira mu tuzuni rega gituma tunezerewe nakunyi twakaza ibiharage ubugari uno munsi nawe ndi mutanga gasimba. None rero ubwo mwaduhatiranye turanezerewe nyakubahwa wari umutitaniye
erega bwa bundi sinandabizi kuri muri umugambi komeza ariho ni mu nyuma rero utuba dutakambira uti arabatama bagomba n'akayi bakagira gute hari abandi bagomba bagira ibintu n'ibi hanyuma rero uzokomeze umugambi kuko wato kugira ngo userikire. Mwomeho kabaye n'akaryo keza ho gusangirira hamwe urukankwa n'agashitwa mu kwiginana n'abagize iyo koperative.